Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya, di sini saya akan mengatasi ini ya, power outlet Avanza Veloz mati nggak mau fungsi ya. Kita langsung cek saja fuse-nya ada di sini ya. Kita copot aja covernya. Ini untuk tempat fuse-nya. Bagian ini untuk petunjuk letak fuse-nya. Jadi fuse-nya itu namanya soket 15 ampere. Kita hitungnya dari bawah, ada 1 2 3 4 5 dari bawah yang bagian tengah. 1 2 3 4 5 ini ya. Langsung kita cabut menggunakan alatnya seperti ini. Lihat ya, itu fuse-nya udah putus, kelihatan kan ujungnya itu udah nggak ada yang bagian dalamnya. Ini harus diganti. Kita bisa ganti menggunakan fuse cadangan yang ada di depan, yang di bagian mesin. Ini ya, di bagian sini ada fuse cadangan atau spare. Kalau di sini tulisannya spare itu ya, itu ada yang 15 ampere. Kita akan gunakan dengan ini, ganti dengan ini. Ini ya, yang spare yang masih bagus, belum putus. Tuh kan kelihatan, yang sebelah kiri udah putus, sebelah itu putus. Ini masih utuh, masih nyambung. Oke, langsung kita pasang saja. Pasangkan menggunakan alatnya ya, seperti ini. Kemudian kita tekan lagi menggunakan jari. Oke, sip. Ya, seperti itu ya. Jadi ini untuk mengatasi power outlet atau lekter Avanza Veloz yang mati. Dan ini letak sikringnya. Oke, cukup sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.